pencampwriaeth i'r rhai gwrywaidd yn adran y rhanbryd Cymreig. Y Meirch Ebolion ag Adferch, a Rob Jones sy'n gwylio'r dosbarthiadau yma gyda fi, ac mae penderfyniad wedi wneud yma'n hyn, Rob, dwi'n meddwl. Odi, mae'r penderfyniad wedi wneud, a wy'n deall taw Brookvale Celtic Isle sydd yn cael y bencampwriaeth hyn enillydd yr dosbarth y Meirch yn yr adran rhanfryd, a fi'n bles iawn i weld Penstrumley Awl Atif yn is-bencampwr. Pencampwr i'r rhai gwrywaidd yn adran y rhanfryd Cymreig. Y Meirch, yr Ebolion a'r Adferch. Ac Brookvale Celtic Isle yw'r un sydd yn ennill y bencampwriaeth yma, yn berchnogaeth Matthew Everett ac Adrian Chapman. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Y Gil Wobr yn mynd i Adfarch. Adfarch oedd yn llwyddiannus iawn yma llynedd tan gyfrwy yn brif bencampwr tan cyfrwy'r sioe. Penstrumley Awl Atif, a Maggie Edwards y beiriad yn llongyfarch y cystadleuwyr, a pob chwarae teg iddyn nhw am troi'r anifeiliaid am allan cystal. Dyma'r is-bencampwr yn yr gystadleuaeth y Meirch Ebolion neu Adferch, Penstrumley Awl Atif. Fel wedon ni'n gynharach yn edrych ar yr adran hyn, mae hwn wedi bod yn prif bencampwr y sioe o dan gyfrwy. Wedi cael ei farchogaeth gyda'r fersi wrth i ben heddi, Tori Thomas. Pencampwr y Meirch Ebolion a'r Adferch yn adran y rhanfryd Cymreig yn cael ei wybrwyo i Brookvale Celtic Isle. Llongyfarchiadau mawr iddo fo.